Geçmeyen öksürük kabusa çevirmişti hayatını. Tedavilerin hiçbirinden sonuç alamadı. Tetkiklerin ardından hastalığın nedeni bir kabak çekirdeği çıktı. Astım dediler, bronşit dediler. Oysa ki kabak çekirdeğinden dolayı bu şekil olmuşum. Malatya'da yaşayan Aysel Türkeş 1,5 yıl geçmeyen öksürükten muzdaripti. Gördüğü sayısız tedavi sonuç vermedi. Yaşam kalitesi her geçen gün kötüye gidiyordu. Geceleri hiç uyuyamıyorum. Aşırı öksürükten dolayı ağzımda kan geliyordu. Çok doktorlara da gittim. Kanserden şüphelendiler. Ondan sonra bir de astım, bronşit, çok şey söylediler. 50 yaşındaki hastanın son durağı Battalgazi Devlet Hastanesi'ydi. Türk İş'i muayene eden göğüs hastalıkları uzmanı tomografi çekilmesini istedi. Şüphelendiğimiz bir alan vardı. Yabancı cisim olabileceğini düşündük. Bronkoskopi dediğimiz işlemle kamerayla akciğerde hava yollarına girdik. Kabak çekirdeği ciğerime kaçmıştı. Onu çıkardılar doktorumuzun sayesinde. Çok şükür şu an sağlığıma kavuştum. Yani kendimi yeni doğmuş gibi hissediyorum. Akciğerine kaçan kabak çekirdeğinden kurtulunca şikayetleri hızla geriledi. 50 yaşındaki kadının tedavi ve takip süreci devam ediyor. Ama bu şu demek değil tabii ki, yani geçmeyen bir öksürükte daima bronkoskopi, yani o kamerayla girişim yapmamız gerekmez.